Lako ga vei Jisu. Koya na sala dina kei na bula, na vu ni vakacegu. Isa tari eda mosi dia. Bula qo e dua bau ga. Kevaka ko sa colati Jisu, na vakaloloma. Tavoya na wainimata, kei na Vua Tevu na Kalou, kei na vuvale, turaga kina kei na kena veiwekani, kei na vakaturaga. Ena dela ni vakaturaga. Ena mataka. Keimami sa masu. Sa sega ni dua na ka keimami qai cakava rawa. Dau lutu na nomuni lewa ena keimami mani. Keimami sa vakarau me keimami cakava na iotioti ni neimami vakaloloma vua na nomuni tamata yalodina. Keimami sega ni karau rawa me keimami ciqoma rawa na ilesilesi ni sa vakarau. Ena mataka edaidai keimami sa kerea na nomuni veivuke. Ni solia na vakacegu ki na vuvale, ki na loma ni vuvale, na marama vada, a tale ga kina kei ira na veiwekani ena dela ni tikotiko vakaturaga o Soana. Keimami sa nuitaka na Kalou na sobu tu na vakacegu kei na marau ena nomuni kaukauwa ga kei na Yalomuni na Yalo Tabu. Kaunaka na vo ni itavi sa tu me na qaravi. Keimami sa cabora ga yani vei kemuni na Kalou. Ke dua na ka me na yaco na lomamuni kei na nomuni lewa. Vakalougatataki ira na vada kei na yada ka ra mai tiko wawa voli ena vica na siga. Keimami sa nuitaka na nodra soli bula, ena soli tale ga na vakacegu ki na boto ni utodra e loma. Era ni ra kila oqo na nomuni lesilesi na Kalou, keimami tavi ga me keimami vakaitavitaki keimami. Na sa vakalevu na Kalou na nomuni sa rogoca na voqa ni neimami masu. Ni vakavinavinaka sa cabo ena nomuni serau ena mataka oqo. Jisu ga neimami Turaga ka neimami. Emeni. Ena voqa ni sere masu qori, sa cabo kina na yalo i keimami vei kemuni na Kalou. Ena mataka edaidai, ena gauna ni vakaturu buto, dela ni vanua vou, Turaga, keimami gadreva na nomuni rarama kei na nomuni kaukauwa e ciqomi keimami ka vakararamataka na neimami vakasama kei na neimami vakanananu. Ena lotu ni veitalai, na lotu bibi oqo, neimami talaca na nomuni tamata, ko sa yaga vakalevu sara ena keimami maliwa, ena nomuni lotu, ena vuvale kei na dela ni vanua. Ni vosa mai ka vakalougatataka na sokalou oqo me nomuni. Ni vosa vakamatata, ni vosa me macala, me yaco na lomamuni ki na nomuni lewa. Ni vosota na neimami malumalumu, ka bokoca na neimami valavala ca. Jisu ga neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ena yaca saka ni Kalou Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ka marautaki ka dokai vei au meu vakabula saka tiko yani ka veikidavaki saka tiko yani ena mataka edaidai, ena lotu bibi ni veitalai vua na sosovo ena dela ni vanua vakaturaga o Sawana. Ko sa mai biuti keda na vica na siga sa oti. Kidavaka saka tiko na tikotiko vakaturaga e Caumatalevu. Nodra itikotiko na turaga na Tui Macuata. Vakatalega kina ki na veidela ni yavusa vakaturaga, vakamarama ena mataka edaidai. Taroga cei nodra itikotiko na turaga na Tui Nadogo kei na kena mataivalu. Talega kina i Namuka, turaga na Tui Namuka, kei ira saka na kena veiwekani vakadra. Ni yaco saka tiko mai ena siga nanoa ka da mai tiko na lotu ni veitalai ena mataka oqo. Vakatalega kina ina dela ni vanua vakaturaga o Isavulu, turaga na Tui Labasa kei na kena loma ni veiyavusa kece. Da marau ka da vakavinavinaka. Dua na gauna vinaka, na gauna talei e vakarautaka na Kalou vei keda. Au nuitaka ni da na masulaka vua na Kalou me na vukei keda ka vakalougatataki keda kina. Kemuni saka na veiwekani, o ni lako saka tiko mai ena sala vakadra ena veivanua au sega ni cavuta rawa. Sa ka marautaki ka ka dokai vei au meu veikidavaki kau kidavaki kemuni saka tiko. O ni yaco saka tiko mai ena veiyasai Viti eso. O ni lako tale tu ga mai ka soko asa mai ena vica na siga sa oti. Eda vakavinavinaka ni da mai nanumi kemuni saka tiko. O ni sega saka tale ga ni guilecava ena mataka oqo. Vata kina ki na loma ni vuvale ena itikotiko vakaturaga o Sawana, na itikotiko na turaga na Tui Sawana kei na vuvale. Vata kina ki na vada ka yada ka mai tiko vata kei keda. Dina na gauna dredre, na gauna bibi. Kau sa nuitaka ni da na masulaka vata vua na Kalou me sobuti keda na nona vakacegu kei na nona kaukauwa ena mataka vinaka edaidai. Kevaka e nanuma meu sa vakadewataka yani na ituvatuva ni lotu ni veitalai vei Rusiate Tugi, Sosovo na dela ni vanua vakaturaga o Sawana. Ni na dua na sere, ka na oti na sere kau na cavuta eso na vosa ni vakacegu. Tale ga kina qai dua saka na sere, ta cake. Kina qai bera ni soli saka tiko yani na vosa e tolu ki na dela ni vanua vakaturaga. Ena vosa vakavanua, vosa vakavuvale kei na vosa ni lotu. Kerei saka tiko ga kena maliwa ni vosa ya me vaka ni da vosa tiko ga na draki. Ka rawa ni yadua saka tiko ga mai na qaqa ni sere ena maliwa ni veivosa kece oqori. Ni oti saka ya, sa na qai wili saka tiko vei keda na noda lesoni. Ni bera na qai dua saka tiko na noqu vakasama vakayalo lekaleka. Ni oti saka ya na qai lai vakacavari saka tiko yani ki na vanua sa vakarautaki saka tiko, na vanua ni nona wawa se vanua ni nona rogo kaci, kei na vanua sa vakarautaki tiko. Ka ratou na lai vakacavara saka tiko yani o ratou na ivakatawa ka ratou tiko saka tiko i dakuqu ena mataka edaidai. Kevaka e dua na sere sa kune, ke rawa ni da laga na sere qori, da dabe saka tiko mai ra ena mataka nikua. Sa vakalevu na sere. Au nanuma meu cavuta na vica na vosa ni vakacegu ena gauna dredre eda lako curuma saka tiko ena mataka edaidai. Koi au na tu cake tale ki na bula. Koya sa vakabauti au kevaka sa mate ena bula ga. Ia ko koya yadua sa bula vakabauti au ena sega sara ni mate. Sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me ra kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Sa sega sara na ka eda sa kauta mai ki vuravura. A sa dina sara, sa sega tale na ka eda na kauta tani rawa. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ga ko Jiova. Me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga, se dua sa mate ena vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. Ko gona se da bula se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Sa nomuni tikotiko na Kalou, sa sega ni yalani na nona gauna. Sa dodo tu na rukumu na liga i koya, sa sega ni oti rawa na nona bula. Ni ko sa lako ena loma ni wai, au na tiko kei iko. Kei na loma ni uciwai ena sega sara ga ni luvuci iko. Ni ko sa lako ena loma ni buaqa, ena sega ni kani iko. Ena sega tale ga ni kati iko rawa na yameyame ni buka. Ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na dau vakaukauwataki iko. Io, au na vukei iko. Io, au na dau tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Kerea meda sa masu, da cavuta vata na masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi, veivakarorotaki na yacamuni. Yaco mai siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada na neimami ivalavala ca, ka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Dua na sere, Laga Dabe Sa Tiko Ga i Ra. Kauta cake ki na ulunivanua, sa taga mai kina na noqu ivukevuke. E Ubea. Ena vunivanua vakaturaga o Nadogo, ena veiyavusa, ena veimataqali. Au sa mai tucake ni siga ni ua. E bau gona ena ivakarau. Mai noqu itavi dokai tiko ni ua me mai tauca na vosa vakavanua. Ena tolu beka tiko na wasewase ni vosa vakavanua ena tau tiko vei ida ni siga ni ua. Matai, au na veidavaki tiko ena vunivanua, ena lotu. Rua, da na goleva tiko na vosa me baleta na turaga, na wekada sa koto matana. Tolu, na kai tiko tiko ga na vosa ni vakavinavinaka ena lotu. A tiko vuli na vanua vakaturaga o Nadogo. Ena itikotiko i valelevu i Taruacei. Ena itikotiko i valelevu i Sawaka. Ena itikotiko i valelevu ena Serelagi Lutuma. Ena itikotiko i valelevu i We Sawana. Na muri itikotiko na turaga na Tui Sawana. Au sa mai tucake na vunivanua me mai cavuta na vosa ni veidavaki vakavanua ena siga levu ni ua. Taumada, au cavuta na marau, na vakavinavinaka. Lomalagi, na nona itikotiko tabu na Kalou. Ira ni vakaraitaka ka vakayaco lomana ena loma ni vanua vakaturaga o Nadogo. Ka da cavuta kina na marau, na vakavinavinaka. Ni cena na Kalou ni yaco tiko na nona lewa ena keda maliwa. Rua, au mai cavuta na veidavaki, na veidelaniyavu vakaturaga ena vanua vakaturaga o Nadogo ena siga ni ua. Ni rawa ni vakatara na Kalou e dua na gauna me da mai sota vurua kina vakavanua, vuvale vanua, vuvale vakadra, vakaveiwekani, ka rawa ni baiana ena irairai ena siga ni ua. Au sa mai tucake ena nodatou vanua vakaturaga meu cavuta na veidavaki. Sa logi loma na vakarokoroko, na vakavinavinaka ena veiciqomi ena vunilewa sa tau na keda maliwa. Da vakavinavinaka ni da mai veirai bula ni siga ni ua. Vei meu na ena dra bula, meu tu na vanua tani, meu sasaga voli mai ena vu ni veikacivi ni Kalou ena keda maliwa. Au sa ida vakatautauvata tiko na lewe ni vanua vakaturaga o Nadogo ena marau, ena vakavinavinaka. Ni rawa ni dua na gauna e vakatara na Kalou me da mai liga vata, da mai yalo vata. Kau vakabauta ni dabe na vanua vakaturaga ni siga ni ua. E yadi tani na duidui eso, e yadi tani na veivakanananu eso. Ka vakarautaki na Kalou e dua na gauna talei na vanua vakaturaga o Nadogo. Ni rawa ni yadi ida vata mai na turaga sa oti e matada. Me mai sema vata na yalo, na yalo e nona Kalou ena vanua vakaturaga o Nadogo, ka datou mai liga vata ena mai vakacavari na itavi bibi ena vunivanua sa veikacivi na Kalou. Rua, au mai tucake ena vunivanua meu idavaki na tiko na lotu ena loma ni vanua vakaturaga. Sa tiko voli na veitacini vakaitalatala, na ilesilesi ni Bose Viti. Tiko vura ga na ilesilesi ni Bose Vakayabaki. Ena veimatalotu vaKarisito sa tiko ena nodatou vanua vakaturaga. Au sa mai tucake ena vunivanua meu domo ni vanua ena veiwekani, meu mai cavuta na veidavaki ena vu ni lotu. A levu na marau, na vakavinavinaka. Keimami raica na vanua vakaturaga o Nadogo ni sema mai na veimatalotu ka duavata ena lotu vaKarisito. Ka yadi tani eso na ka dau tara tu na noda bula vakalotu, na duidui eso. Da vakavinavinaka e cena Kalou ni vakatara e dua na gauna me mai semati vata na noda bula, na yaloda, me rawa ni da mai duavata ena vu ni veikacivi ena nona bula na turaga sa oti e matada. Kau kaya kina, e dodonu me da cuva ka tacake ka vakavinavinaka e cena Kalou. Ni dau tu vuni ga na nona gauna, ka tiko ga na nona gauna duadua dau vakarautaki kina me baiana ena irairai, me da mai rawata ena siga ni ua. Au sa mai tucake vura ga meu mai veidavaki ena veidelaniyavu vakaturaga. Na itikotiko vakaturaga i Valelevu i Tuvana, nodra itikotiko na turaga bale na Tui Namua. Valelevu i Wasavulu, nodra itikotiko na turaga bale na Tui Labasa. Valelevu i Caumatalevu, nodra itikotiko na turaga bale na Tui Macuata. Ena veidela ni yavu vakaturaga au maka ni cavuta. Sa dui gole voli mai ka semati da voli mai ena vu ni dra ni veiweani ena vuvale. Meda mai duavata ena itikotiko vakaturaga e Sawana ni siga ni ua. Au sa mai domo ni vanua meu mai vakaraitaka ga na yalo ni vanua ena mataivalu me cavuta na marau, na vakavinavinaka. Keimami ro'ova, keimami do'a, keimami tekiduru ena vakavinavinaka ena vu ni nomu yalosia, ena vu ni nomu veinanumi, ena vu ni nomu loloma. Keimami to'o voli ena vakavakarau ka da ila ni mate maka ni dua vakarautaki. Ia na gauna me yaco mai ina na weaitu vakavanua, vakadra, na vei'a e tara ena yalomu au meu dodoliga ina. E tu mai vakacegu ina na itikotiko vakaturaga ina Dogo. Vakacegu vuru ga ina na itikotiko vakaturaga e Sawana. Ni meu adia mai e dua na vakacegu levu. Ni meu adia mai e dua na irairai ni loloma. Sa mai rawati ina na itavi ni siga ni ua ena vu ni nomu yalosia. Au sa mai tucake ena vu ni vanua meu mai cavuta na vakaro'oro'o, na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veinanumi vakaturaga. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Vinaka vakalevu na ena maroroi na vei'a e nona na Kalou me baleti keda na isema vakavanua vakadra. Ka rawa ni da vakadinadinataki ina ni siga ni ua ni rawa ni baiana ena irairai. Au sa mai tucake ina ena vu ni vanua ena lotu ni nomu tu vanua vakaturaga na Dogo meu mai cavuta tiko ga na vakavinavinaka. Kau vakabauta a maka e dua na idole ena vanua vakaturaga o na Dogo me na dole a na veioga lelevu meu sa oga mai ina. Dai tu na vuvale, dai tu na vanua, dai tu vata na itavi. Meu ka rawa ni vakasosolo meu gole mai. Keimami raica na irairai na meu vakasosolo ka yaco mai. E tu vakabauta na vanua vakaturaga na Dogo e Sawana. A maka ni dua na a e tu la. Me tu na dolea ina me veiraurau ena drai ni yalo vakaturaga. O sa dui meu voli mai na siga ni ua. Sa vakanuinui na vanua vakaturaga na Dogo. Sa vakabauta na vanua na Dogo. E dua ga na a sa vakabauta. Sa masu vuru ga ni vanua na Dogo. Me kai erea na Kalou levu na Tamada na Dauniveibuli ka tu vei oya na lewa. Sa kai erei me kai dodo wale ga na ligana. Ka sobu na vakacegu na veidela vakaturaga. Sobu nona veivakalougatataki, nona vakacegu ena veidela vakaturaga. Sa semati voli mai ka da mai duavata ni siga ni ua. Se bea ena vosa ni veidavai ni vakavinavinaka ena siga levu ni ua ena vu nona tu vanua vakaturaga. Au sa nanuma meu mai dua ga na itavi ni vanua me baleta na turaga sa oti e matada. Ena vu ni vanua, au nanuma meu mai talanoataki ga vakalekaleka na turaga sa oti e matada. Ia ni bera niu talanoa au vakabauta na turaga oti e matada, o oya ma sa talanoataki ni voli ga na gauna se bula ina. Sa maka vuru niu kai ila e dua na a meu talanoataki ina baleta nona bula eda ila vakasia. Au rogoca ni se kai yacova mai na yabaki 55. Balebale nona bula sa maka ni matua sara. Kau vakabauta ni matata vakasia vei ida na lewe ni vanua na Dogo ena veiwekani, dela vakaturaga na nona bula. Ia niu vakanananu toka se cava meu mai tovola me baleta nona bula, ka bau me tovoli tu i yaloqu, a maka ni kai dua na a meu na tovola. Baleta na a tauco me baleti yaca, eda ila vakasia na wekana. E ila vakasia na vanua, e ila vakasia na lotu. Au sa nanuma meu mai tucake ga ina, a maka ni kai dua na vosa meu vakamacalataki ina me rawa ni veiraurau vata ina bula yaga sa oti e matada. Eda sa vakadinadinataki na tauco na drai ni bula ni yaca na gauna e bula voli ina. E dua na turaga au vulica kau sarava, e vakarautaki ina na Kalou e dua na turaga me tau i ni yalo ka dau semata nona veiwekani. Niu dau raica nona bula, tevu sara vei ira na matua, yaco sara vei ira na kiti. E bulataki na oya na bula e toka ina me veiraurau toka vata ina drai ni bula duidui e dau curu maliwa ina na nona bula. E dua na bula, e dua na yalo ni veiwekani, dau sema veiwekani. E dua na bula mamarau. Levu na gauna da vakabauta ni da duavata na veiwekani eda tiko nikua ena matavanua. Baleta vakananuma lesu na nona bula, e dua ga na dau taumada mai. Noda vakaila ni dau mata dredre ka levu na gauna dau yaca bati vuli ga ina na dredre ni yaca. Ka sa irairai ni yalona nona dau vakaraitaka ina tu na ivakarau ni yalona ka dau vunitaki tu voli ena wakawaka. Kau vakabauta na nona bula, au rawa ni kaya nikua, a maka ni rawarawa na vanua vakaturaga ni Dogo. Maka vuru ga ni rawarawa na vuvale vakasawana. Sa vakalevu na mate eda dau lako curuma, ka duidui na drai, a duidui na ena ivakarau. Au kaya ina, e au ni tu cake nikua, e au e dua na mate, rawa niu kaya, de a dredre toka na noqu ciqoma. Niu sa rogoca na ena itutu ni sa kacivi na bula ni yaca. A maka vuru ga ni au vakananuma, a maka ni rawarawa na vanua vakaturaga o Sawana. Ena veiwekani. A maka ni rawarawa na vanua na Dogo. Maka vuru ga ni rawarawa na ena lotu. Au kaya ina, e dua toka na mate na veikacivi ni veivakarautaki ni Kalou, a maka toka ni rawarawa vei yaloqu meu ciqoma. Niu vakananuma na nona bula, kau kila na veika sa vakayacora oti na loma ni vanua na Dogo vata ena lotu. Oti matada e dua na turaga, e dua na turaga dina ni vanua na Dogo. E dua na turaga ni ena maroroi na lotu ena vanua na Dogo. Dua ga na turaga ena maroroi na veiwekani ena vanua vakaturaga na Dogo. Ni da vakananuma na draki ni noda bula vakaveivuvale, vakaveiwekani, sa dredre sara me da ciqoma ni sa mai biuti keda. Ena vuku ni vanua, ni da raica vua e dua na yasana, sa mai ereere ina na vanua vakaturaga na Dogo. Meu lesia na wekaku, na wekaitou. Au sa ereere me da sa duavata me da ciqoma na vakavinavinaka. Da ciqoma ena marau ni siga nikua ni sa yaco na lewa ni Kalou. Au vakabauta na noda vakanananu, dau levu na da dau vakananuma ni kacivi oso na bula ni dua. Dau levu na tamosa, dau levu na rorogo. Ena vuku ni vanua vakaturaga na Dogo, au sa mai ereere me da vakacegu, me da vakavinavinaka. Me da uvura nanuma ni dua na, ni sa tu oti ga na noda ilesilesi. Dua na siga na noda na sucu, dua na siga na noda mate. Yaga me da ciqoma na ilesilesi ni Kalou. Kau vakabauta me da duavata ni nona kacivi sa nona ituvatuva ka nona ilesilesi na Kalou. Me da uvura levu na da vakananuma, uni levu na da vakarorogo ina, wati ina na veiwekani, da vakacegu, da vakavinavinaka. Cena na Kalou ni sa vakatauca na nona lewa, kau vakabauta ni dua na inaki vuni me baleti ida na mai veirai toka ni siga nikua, me baleta na nona bula na turaga sa oti matada. Kina ga e vica na talanoa lelea me baleta na turaga yaga ka semati oto na nona bula, vakadra ena loma ni itikotiko e tolu ena vanua na Dogo, na itikotiko i Valelevu i Tarocei, na itikotiko i Valelevu i Lutuma, Serelagi Nubu. Mai base voli ina na itikotiko i Sawana, ka vuvale veitacini ga na itubutubu, ka yacovi keimami voli mai, keimami sa mai toka nikua. Au a tiko ina maka rawarawa. Kena beka na italanoa lelea me baleta na wekada sa mai kacivi na nona bula sa oti matada. Bera ga ni tu sobu ena vuqa ni vanua, sa mai tucake vei rau ina meu mai cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni veikacivi ni Kalou ena vuku ni vanua. Sa nanuma ina na vanua mai cavuta ga na vakavinavinaka. Sa vakavinavinaka vakalevu na veiyavusa, na veimatakali ena vuvale vakavanua ena vanua vakaturaga na Dogo, ena matavanua veiwekani eda tiko vata ni siga nikua. Sa mai unei e dua na irairai ni siga nikua, ni vakabauta sa tu oti na nona inai na Kalou ka vakadinadinataki ni baiana ena irairai. Vinaka vakalevu na nomu yalosia, vinaka vakalevu na nomu veimaroroi. Sa mai kacivi na bula ni yaca, ka nanuma wale ga meu mai vakananumi ida, eda sa veirai ka da veiwekani vakadra vakavanua. De lakolako e tiko na inaki vuni nona veikacivi me baleti iko vata kei au. E dua na meda vakataroga, siga ni ua, nona mai yacivi oso, tu donu nona bula. Levu na ada vakananuma me baleti oya. Oya ina, ena vu ni vanua, meda vakacegu ni sa yaco na lewa ni Kalou. E dua na taro me mai biuta na wekada oti matada. E yaga mo tarogi io, ko tarogi au. Au ila ni o ena dogo, meda veitarogi na cava sa yacivi oso ina. O yau noqu vakanananu, e dua na gauna e vakatara na Kalou me yacivi oso nona bula, me rawa ni mositi ida na wekana, na vanua. Ka da mai sota ni siga ni ua, meda mai vakananumi ida ena veika sa vakayacora oti o yaca. Vakacavou ida na veiwekani eda sa tawa ni ua ena vu ni vanua. Da divi eda lesu vei ira na siga ni ua. Da vakananumi ida lesu. Da sa veirai toka ni ua. Vakacava na nomu qarava na nomu itavi ena vu ni vanua? Sa vakaroro tiko na vanua? Sa maroroi tiko na itovo, na ivalavala? O sa vakaturaga tiko? Vakacava na nomu veiwekani vakadra? Sa semati vakasia? O sa veisereki tiko? O sa vagalalataki iko tiko? Ena vu ni veiwekani me bau na bula, e yaga eda vulica na bula sa oti matada. Vakacava na noda lotu? Sa qarava vakasia me bau dau qarava o oya? Bolebole vakavanua sa oto vei iko vata kei au na siga ni ua. Sa lako yaca, sa lako na vakacegu. Sa rawata vakasia na nona itavi. Bolebole ka mai tatau tu ina vakavanua, na vanua vakaturaga, ena veiwekani. Sa vo o iko vata kei au. Na cava daru vulica ena nona ituvatuva ka veiyacivi na Kalou na nona bula? Me rawa ni daru vulici daru, me daru tomana, maroroi ina na loma ni Kalou, ena loma ni vanua, ena veiwekani. Au sa nanuma ni sa oya na itatau vakavanua me lasi ena turaga na marama. Au na bolebole sa lako curuma. Sa vakanuinui na vanua ni na vakaroti na yalo malua, yalo malumalumu, yalo sia, dau veinanumi, dau veicikomi, dau veivosoti. Tovolea meda tu maroroya na e nona na Kalou na vanua ya. Sa na vakatau na yaloku, na yalomu yau. Na iniua na siga a civi oya yaca ina na Turaga me bolei datou. Raici iko vei ro vakasia. Baleta maka rawarawa na civi ni yaca sa rui mosimosi. Nona mai yadi ni eda maliwa. Kau vakananuma ni vakatara na Kalou me baleti iko ka lomani iko vata kei au me baleta na nodatou vanua ena veiwekani. Mai tiko voli ina na veituraga bale, na veidelaniyavu vakaturaga. Tiko voli na veitacini vakaitalatala, lotu vaKarisito ena loma ni nodatou vanua. Me tiko na turaga, na marama, na luvei keimami, na vuai keimami. Sa maka itavi rawarawa me mai vakadewataki ina na itutu ka talaucai me baleta na nodatou vanua. Kau vakanuinui ni da cikoma ena yalo sia, da cikoma ena yalo vakarokoroko. Me rawa ni bula ina nodatou vanua, bula ina nodatou lotu. Me balavu tiko na vosa, sa bau tu ena liu. Toso na Na Same ga 51, na tikina e 17, ai soro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, a yalo sa ramusu ka bibi voro, ni sa sega ni cata na Kalou. Au vakavinavinaka vei ira na turaga ni ua, sa mai qaravi rawa na vosa vakavanua. Da sa mai vakadreti na lewe ni vanua vata na veiwekani ni siga ni ua. Au sa talai voli mai na vudra na matua, na marama, tou na lewe ni vuvale, veisemati taucoko, sa talai voli ua meu sa mai dra na vuvale, ena mai vakananumi tu ga ena dua na bula yaga sa mai yaciva na turaga na vica na siga sa oti. Na maka ni na tara vakabalavu, au mai vosa tiko ga ya, dua na gauna lailai au mai sota ina vata na taciqu. Dina ni dau sa levu tu ga na gauna sa lako ga mai dela i Labasa, ka gole sara tu e Mouta. Ia kau vakavinavinaka ena vakalevu, kau sa raica sa nona oro dina tiko ga Mouta. Vata ni sa vakawati ina, ia sa nona oro tiko ga rai. Kau vakavinavinaka vei ira na turaga, ni vole ni yaco na gauna me vakacegu ina, sa lomana me sa mai raici tuana mada tu ina oro. Sa mani lako mai na ka e dua na siga e tuatua ga mai tamani na varada, au sa raica ni sa ele mai na lori. Ia ka yaco mai na, yaco mai na lori, au sa tatara ga mai na rili ni abaaba, au sa raica mo sa bau me ni tatara mai vaka. A mai vakaukauwa niu sa curu mai e, lako sara mai loma. Au sa mani lako mai ka sa erea sara ena loaloa na tunakiti, mai tu sara ena varaqa. Au vakavinavinaka vei cei na Turaga. Au qai raica lesu tiko ni lewa tiko ni yaloqu, o ya sa lesu mada mai, me lesu mai ina oro, me mai lako mai nona dela ni yavu, me bau ena rairai datou sa mai toa ina ni yavi ni sigalevu se niua. Vakavinavinaka vei cei na Turaga. Ni yavi ni sigalevu niua. Nona lesu mai o na Turaga, mai tio, nona siga tolu beka, siga tolu, siga Vukelulu, Lotulevu, siga Vakaraubuka, siga Vakarau lesu mai lotu, ena vakamataka ni Siga Tabu 2 na kaloko, e sa mai yacivi na nona bula. Ia au qai raica lesu tio na vei a e cakava na Turaga, au qai a tio sa sega ni dua na ka me caka, me sega ni cakava o koya, sa cakava oti na Kalou. Balebale o ida niua, eda sa mai vakacegu, da sa na mai buluta ga, da vakacegu tio, sa tu oti na ituvatuva ni Kalou me baleta na kiti sa mai oka tu niua. Balebale keitou vakavinavinaka vei cei na Kalou, vinaka vakalevu sara Turaga. Ia wale ga e dua na vosa dei vakalutuma niua me noda niua. Haleluya. Vakavinavinaka vei cei na Turaga. Na gauna sa lako mai ina na siga Vakarau me lesu mai lotu. Sa qai lako mai o oya sa sega kiri tu e viota mai una, viota mai una. Sa yacivi au tiko o ia. Au yaco sara mai vale sa yele na lori. Au sa mai tu sa qai lako mai. Kerea me vole a ti oya. Au sa vole a sara vei cena. Sa vola meu masea na etena na tauna. Sa mai masi toka au sa qai malumu nona mosi. Sa qai tovolai na vei o ia. Sura vole mai vei au tuaku. E rau sa qai mai hug tu ia rai me qai 20 na miniti. Sa sota tu mada ga na dui ruarua. Ia sa yaco oya me toso vura mai vakisi me rau veivoleaki sara. A qai lako tu sa qai tarogi oya tiko ga. Na cava mada o siata? A qai siata ga oya, a qai o ga i valenibula me lai caba lai ucuku na oxygen. Ia me rogoca na turaga vata na marama, oya ma sa curu oti i valenibula, sa qai lesu mai. Nona lesu mai ena, a qai vakavuna ena sa tauvimate qai lako mai vale. A maka notou tarovi oya, e so a nanuma tiko notou maka ni madi i valenibula. Ga koya sa lesu oti mai na vei na binibini wai, ma sa tu, au qai vakararama tani ni yalo ga niua, maka ni dua na veitarovi ma lai valenibula. Ena me matata vei au na turaga. Koya sa lako ga mai e dua na cakacaka levu sa mai cakava o ia. Au qai kila ni valenibula ni da lako ina, vakabulai ga na tauvimate lesu mai. E dua na matuva na tu na Kalou baleti oya. Baleta na vuvale. E sa qai lako mai, sa qai mai vakatutusa tiko me serei oya na ale levu. Kila ni o me dau raica tu ina bula ni vuvale kei na tu na luvequ. Au sa qai vakavinavinaka vei na Turaga, e vakatutusa, serei oya, veikilai, serei tu ga, oti matanisiga na arunisiga. Ia na a me cava tu na Turaga ya. Au a tio, sa tarai oya na mate, me sa saga tu oya, ni sa kila ni sa vole o lomalagi me sa na yacivi oya, sa cava e dua na me sa vakasavasava tani rawa ina, me rawa ni yaco na veitarogi. Ni sa yaco mai, ni sa yaco e valenibula, sa yaco oya me vakamamada tu, ia ko yaco e valenibula sa bera, sa vakacegu na orisa. Au vakavinavinaka tiko vei Turaga, na gauna ga, ia ga na iotioti ni tutu vei ida. Na gauna sa toa tu ina i valenibula, sa mate, sa vakacegu tu o ia. Na noqu turu ga ni wainimataku, ia na vosa a qai voka vei au, me noda vata ni au me kina noqu vosa. A qai voka ga i kena taligaqu na gauna sa tagi toka ina, vaya vei cegu na Yalo Tabu. Me lailai na nomuni lomani koya, me levu nomuni lomani au. Me na turaga vata na marama sa mai cava e, e bai dua na a me da lomana tiko niua, ina ni mositi mai au na bula ya, no, au de a niua, lomana vakalevu na Kalou, vata na Kalou ya, na nomu lomani oya ga. Me nanuma tiko, nomu na cava e, muru na sota ya rai. E dua na me mositi o niua, e kalia na uca se cava, me mositi o tiko na bibi ni nona loloma na Kalou, nomu bula o ia vata i au. Kere na itutu dina me yaco mai vei au. Au vaka ga tu me turu na wainimataku, maka vatu ni kai rawa. Sa yaco tiko ga mai na vakacegu. Au sa qai lai masu ga me rogoci oya, Turaga, yaca vinaka vakalevu sa yaco ke, Turaga vinaka vakalevu. Na lewa e tu ga vei kemuni, na bula tu ga vei kemuni. Keitou sa cikoma, ni sa cava i keitou, na nomuni yalolewa sa yaco. Vinaka vakalevu nomuni sa vosa rawa vei au. Vata o yau meu lomani au ga vakalevu na Turaga. O sa qai lako mada ga mai tuba, sa mai tu i vale, au sa qai masu na noqu tagi vei na noqu Kalou. Baleta na cava? Na nona loloma levu na Turaga, o mai voda na vakatara ina. Me mai tauvimate na nona vale, me mai serei oya sara ga vakamatata. Me rua raini oya vakadua na veiama vorosaka tu ina Turaga matuya. Ia qai lotu ya, au sa vakabauta tu. Sa lako sara tu ga na vakacegu. Kau vakavinavinaka vei cei na ru hug tu a rai. Sa vakatara tu na Yalo Tabu me ru sa veivakamaoca. me sa vosa rawa mai vei au. Sa balavu noqu vosa. Au sa nuitaka e dua na amo na lomana tale i ua vei ira na isema vakaveiwali ni tiotio vakaturaga. Lomana vakalevu na Alou. Ni ua mo lesu ni ua mo lomani ua vakalevu vata na Alou ga. E dodonu me lomani tiko vakalevu, me lailai nomu lomani tamamu kei tinamu. Levu toka ga na nomu Kalou. Mai tiko na tiotio vakaturaga, turaga Dogo, turaga na vuvale, turaga Tui Nabua, na tiotio i loma ni vonu, turaga Tui Nomu. Mai dua tiko na vosa meu vakadeitaka ni na tiko na vosa ni vuvale. Kau laveta vei na Alou, sa rui marau vakalevu. Sa yaco tiko na nona drai na veitauco. Vei a sa rawa tu meu mai aga meu lesu, ka noqu masu. Ni na valoga tani na turaga, vinaka sara vakalevu. Ni dredre keimami lako curuma saka tiko. Ni vosa tiko mai keimami vakarorogo vei kemuni. Ena yacamuni Jisu mai, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Taumada noqu cavuta na noqu vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakarautaka e dua na gauna meda mai tiko kina ena dela ni vanua vakaturaga o Sawana. Ka solia saka tu e dua na draki ka da sega ni namaka, ia eda vakavinavinaka ni sa yaco saka tiko na nona lewa kei na lomana ena vukuda. Sega tale ga ni gauna rawarawa na noda sa mai ciqoma rawa na wekada ko sa mai biuti keda ena mataka edaidai. Ni da sarava lesu na nona itovo kei na nona ivakarau kei na veika e dau vakabibitaka. Au nanuma oqo meu sa domo ni lotu ka vosa ni Kalou ena mataka nikua mai na veika e kilai tani kina. Dina ni so na itukutuku sa vakadewataki oti, ia ena mataka edaidai au na gadreva meu tukuna tale vakarua ka bolebole tu ena itukutuku ni veigauna me baleta na bula nei Rusiate Tugi se na isousou vou ena dela ni vanua vakaturaga. E turaga dau vakarokoroko ka dau veidokai. E turaga dau vakarokoroko ka dau veidokai. E turaga dau siro sobu ka dau tiko e so na vanua ka da sega sara ga ni namaka, nodra curu veimaliwai voli tale ga kina kei na veivanua e so me siromi ira sobu yani na wekana. E turaga dau kilai vinaka, kila vinaka na wekadra. Era sega wale ga ni veikilai na wekana vakalotu. E kila o koya vakabibitaka na wekana vakadra. E dau kauwaitaki ira, vosa vinaka vei ira ena itutu ni bula eda tiko kina, mai vei ira na qase me yacova sara na gone. Sa rauta me mositi keda kemuni na turaga kei na marama na nona mai yali na wekada se na sousou vou ena dela ni vanua oqo. Baleta o koya oqo e tiko dina vua na isulu ni turaga. Dau veiqaravi, dau siro sobu, e vakaitovo, e vakaweka ivakarau tale ga. He's a simple man. E tamata rawarawa. E cakava na ka e tukuna. Ka sega ni dau tukuna e dua na ka me sega ni cakava. Kevaka e tiko ena ulunivanua, ena sirova sobu na ka e tukuna ya. Veitalia ke duka na ligana, se duka na yavana, se duka na nona isulu, ena siro sobu ga me na rawa ni cakava o koya na ka e tukuna se na ka e vakanananutaka. Keitou e lewa saka tiko ni neitou matasiga o Ratu. Ena loma ni lotu, sega ni dau vosa vakalevu se tukuna e levu na ka. Io, e dau marau ga vua, ka ni marau vua me dau ciqoma na itavi e soli ka biu ki na osooso ni domodrau. Kemuni saka na turaga na marama, e dau maroroya na lotu ka kauta mai na nodra qase. 1945, a lako mai, tokitoki mai na itikotiko vakaitalatala o Daitalatala Lelea Siga mai Sogobiau ki Vunivutu. Ka mani nanuma na turaga oqo me sa mai maroroi na isulu ni lotu kei ira na tamata ni Kalou ena dela ni vanua o Vunivutu me veiqaravi ena vuku ni tutu vakatui Nadogo na loma ni vanua o Nadogo. Ena Somate Kemelia, a lako mai o koya, keirau mai lululu sara. Dua na vosa qai tukuna vei au. Au sa rogoca ka raica ka sa yaco tiko vei kemudrau. Au na qai lako mai vei kemudrau me tou mai veitalanoa mada. Sa yali o Ratu, na taro e tiko, o koya e dau maroroya na loma ni bai, dau maroroi ira na tamata ni Kalou. Keirau sa qai lako i vei? Keirau qai ravi vei cei? Sa vatu oqo na irairai ni dua na tamata sa yali, ka keirau dau tatakubikube matua kina. Kemuni sa na turaga na marama, kemuni na cauravou, na goneyalewa, au nanuma sa dua na ka dredre meda ciqoma rawa na nona sa mai yali dua na turaga e sega vakadua ni dau laurai na ka e cakava e ro, io e laurai ka vakavotukana ena nona itovo kei na nona ivakarau. Kemuni sa na turaga na marama, e vaka e dua na laione, o cei me na qai maroroya? O cei na qai maroroi ira na tamata ni Kalou ena vanua oqo? Sa yali e dua keirau dau nuitaki koya. Ko sa mai tu qo. E waraka tiko, keirau sa waraki koya tiko ga me lako yani. Me keitou lai veitalanoa, me wali na leqa se cei na vanua me keirau vanamata ka vatakuku kina. Ia sa vaka ni lotu, sa vaka e dua na irairai ni dua na laione. Sa basuraka tu e dua na pera. Sa mala vuavua ena kaukauwa ni vosa, ena kaukauwa ni veibuturaki sobu, ena kaukauwa ni veivakabavotaki. Sa yali o koya keirau dau nuitaka me dau maroroi keirau. Sa i koya oqo sa mai biuti keda ena loma ni vica na siga sa oti. Kemuni sa na turaga na Tui Sawani, ni yalo vinaka sara. Sa yali o Ratu, ka dau maroroi keirau. Kemuni sa na turaga na sosovo ni dela ni vanua, na vuvale vakaturaga. Ni yalo vinaka. Na lotu drau kauta mai ira na nomudou qase, ka ra mai biuta toka e ke, ka ra mai kauta mai vurevure ni veivakalougatataki na vanua oqo. Me keirau qai ravi vei? Me keirau qai lako vei cei? O cei me keirau qai vanamata kina? Ni sa yali e dua na neirau inuinui. Ko ni dau vosa e solia vei keirau na vakacegu. Dua na dredre na curu yani me tarogi keirau. Sa yali. Sa lako. Ia sa sega ni dua na ka qai rawa. Sa nona ilesilesi na Kalou vei keda. Ke sa nuitaka ni da na maroroya itikotiko vakaturaga ena itikotiko ni veiqaravi, ena itikotiko e loma ni bai. Ena noda lesoni eda rogoca tiko kina na vosa i Jisu vei iratou na tisaipeli, ni ratou sa vakarau me ratou biuti iratou. Sa cavuta na vosa oqo me solia vei iratou e dua na nuinui, me ratou kila sega ni ka wale na cakacaka eratou sa dui kacivi kina ena vuravura ni veiqaravi era bula kina. Kakua ni rarawa na lomamudou. Kakua ni rarawa na lomamudou. O ratou nanuma o ratou me vakani iratou, vakasulumi iratou tiko na veisiga. Qai duatani na rai ni Kalou. Qai tukuna o koya, dou sa raica niu sa na vakararawataki. Au sa na bokulaki, sa na sega ni vakacacani au. Dou kua ni rarawa. Baleta oqori na sala au sa vakarautaka vei kemudou, mo dou bula kina. Mo dou bula kina na wekaqu. Sa yali rawa tu. Da kakua ni tagi. Da kakua ni rarawa. Da rogoca na vosa ni vakacegu, na vosa ni vanua, na vosa ni veivakadeitaki. Ena kena vakararamataki na vakabauta, meda kakua ni tagi, na rarawa na lomada. Baleta sa tiko e dua na vanua ka vakarautaka na Kalou me baleti koya. Emeni. Sa kena ibalebale, keda na tamata vakabauta, sa tu na noda inuinui. Ena imatai ni Karua ni Korinica na kena wase e 5, mai na tikina e 1, vaka oqo: Keitou sa kila ni na rusa na neitou vale vakacevaceva, sa dua na neitou mai vua na Kalou, na vale sa sega ni caka ena liga. Sa sega ni rusa rawa. Io, sa tiko mai lomalagi ena liga ni Kalou levu. Kena ikarua, sa lako mai meu vakarautaka na tikina me nomudou, kau na lesu tale mai ka mai kauti kemudou vei au. O Jisu e vakarautaka. O Jisu na lesu mai. O koya na mai kauti keda ki na vanua sa tiko kina. Ena lako mai o koya. Siga Tabu, 3 na kaloko sa lako mai me mai kauti Ratu. Na siga cava sa na mai kauti iko kina? Au dau taro tiko mai au na gauna ni veibulu. Oti qo o cei? Na maka ni lako vura e tu ga ni vei, o qai ai ga i loma ni sokokoi. Meu vosoa, meu wakaibua, meu wakaibua, meu wakainadogo. Eda na sega ni yawa kina. Eda na vakarorogo tiko. Au na lako mai me vaka na daubutako. Ia na tamata na vuravura sa dua na ka na levu ni wele. Vesuka ni vakasama na veika toka yaga. Ka sa lailai na tamata e vakarautaki koya ena mata ni Kalou ena veigauna kece ga. Vakarau ni sa siga toka. Vakarau ni sa soli tiko na kena icegu. Kakua na leqa, au na lesu tale mai ka mai kauti kemudou vei au. Na kena ikarua ni vakasama oqo. Kena ikarua ni vakasama e tiko na lesoni oqo. Kena ibalebale, o Jisu ga na sala, sega ni sala ena lotu. Lotu Wesele ena sega ni kauti iko i lomalagi. Na veimatalotu lalai qo ena sega ni kauti iko i lomalagi. Na lotu is just a guidance, bareki na noda vakabauta. Na uto ni veikacivi qo, na uto ni bula qo o Jisu, sega ni mai lotu. Baleta o koya e vakarautaka, sega ni vakarautaka na lotu. E ora na ka me nomu mai lomalagi, o ta qai lesu tale mai me kauti iko. O Jisu ga, sega tale ni dua, sega ni lotu. Da kakua ni vakasataka na lotu lalai eda tiko kina. Kakua ni vakasataka na lotu Wesele. Da lako, da na qai lako tani mai na inaki ni lotu. Ena qai kavuraki, basuraki na yavu ni noda vakabauti koya. Mo raici Jisu ga, ni o koya na yavu ni lotu, ni o koya na yavu ni vakabauta. We are sanctified by faith and good works. Faith means na vakabauta, good works, kena ibalebale, nomu kila na wekamu kei na nomu cakacakataka na nomu vakabauta. Mataqali veikilai vakaveiwekani sa lako tu qo vakadomobula ena loma ni lotu. Sa brother ga, sister. Sa sega na dra ko e buli iko kina ka vakadaberi iko kina na yavu ni nomu bula. Ko na yavu ya o susu mai kina, ni o sa ka lailai o sa vakilai iko, ni ko sa ka levu o sa qai vakilai iko, sa qai vaka o biliraka yavu dina vakadra. Can't be have a simple faith. Tamata rawarawa, qarava vakavinaka na Kalou, lomana na wekamu me vaka o sa lomani iko. O cei na wekamu? O ira na viakana. O ira na malumalumu. O ira na sotaka tu na leqa. Qori na wekamu. O ira na wekamu vakadra ena veigauna kece ga. Au na lesu tale mai ka mai kauti iko vei au. Ka kaya o Sakaraia, kemuni na turaga, na marama, kaya o Sakaraia, na nona vosa ni yalayala ena sega vakadua ni lasu. Ke sa lako vakarautaka, ia sa vakarautaka tiko. Ke na lesu mai, ena lesu dina mai. Rua na nona lesu mai. Dua, me baleti iko. Kena karua, me baleta na vuravura taucoko. That is parousia. Ya na second coming. Na imatai, o iko mo waraki iko tiko. Ni ko sa vakarautaki tiko vakayalo, io ko na sega ni rerevaka na parousia. Second coming, changing, twinkling like an eye. O na sega ni rerevaka. Io kevaka ga o sa wele ena tubu ni rara cegu, o na dro, o na sega ni ciqoma rawa. Kaya o Sakaraia, vosa ni yalayala ena sega vakadua ni lasu. Io kevaka sa berabera, mo waraka tiko ga, ena yaco vakaidina mai, ena sega ni berabera sara. Ena maka ni berabera sara. A cava? Au na yaco mai me mai kai iko vata kei au. Masu. Dau vakalevu na nomuni vosa. Na vosa ni vakacegu, na vosa ni marau, na vosa ni veivakadeitaki, na vosa e yaga na veiyasana kece ga. Uasivi neimami maroroya na neimami vakabauta ka waraki kemuni, baleta na sega ni berabera sara. Io ni na yaco dina mai me vaka na nomuni vosa ni yalayala. Ceguvi keimami ena nomuni kaukauwa. Maroroya na dela ni veivanua ya, vakaturaga era tiko rawa ena vakaroro, ena vakavinavinaka. Jisu ga neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Kerea ke rawa ni laga dua na sere. Ni oti saka na sere qori, ka da na qai kerea saka tiko na liuliu ni wasewase mai na vatu me na qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Ni bera ni vakacavari yani na caka loloma kei na vanua sa vakarautaki tiko ena vukuna. sere. Sa gole saka vua na Kalou ena masu, meda sa masu mada. Tau bini uca. Sa rauti keimami vakavinaka na Kalou na nomuni lewa. Uca na wainimata ni vanua. Ki na dela ni soso vakaturaga. Ni ra sa lewe e dua na nomuni tamata ka tiko na nomuni serau tabu ena siga levu edaidai. Na nomuni vosa sa vakacabera na yalo i keimami. Ni kunea na mata ni yalo i keimami na nomuni vakacegu kei na nomuni serau tabu. Sega sara ga ni dua na ka keimami lewa na tamata. Qo na neimami icavacava. Ni qai maroroya na itikotiko vakaturaga. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Sawana. Maroroya na kena veiwekani, ni maroroya na nomuni lotu ena loma saka mai. Ni maroroya voli na vanua na Dogo. Na loma ni veiyavusa kece kei na itikotiko vakaturaga. Tauracei kei na itikotiko ni taukei Sawaga. Mo ni rokovi kina ka dokai na Kalou cecere. Ni vosoti keimami na nomuni vakacegu. Ni vosoti keimami na nomuni vakacegu. Soli mai na nomuni vakacegu na loma ni vuvale. Ni da buretaka vei keimami o vuravura ni sega ni nona yawa. Neimami vosa ni qaqa ni masu. Sa caba yani na itikotiko vakaturaga ni Lami kei na Kalou na Dauniveibuli. O Jisu na Karisito, na neimami Turaga kei Vakabula. Nomuni loloma levu, na Kalou na Dauniveibuli, na Tamai keimami, na loloma i Jisu. Vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu sa uasivita na veika kece ga e kila rawa se kunei rawa ka raica na tamata. Me sa neimami edaidai, me sa neimami edaidai, ka me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Bro. Bro. Lako sara ga i ra, lako sara ga i ra. Sorry. Dre mai loma. Dre mai loma. Tere sara na ivi. Tere sara ko ivi. Ben. Bro. Sa tataluti vuravura na lona na wekada sa qai ciba. Sa tu ga ena liga ni Kalou. Eda sa mai buluta ena gauna. Na soso ki na soso. Qele ki na qele. Nuku ki na nuku. Na sa nuitaka tiko na ivakadinadina sara. Sa bula ko tawamudu. Ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. O cei me sa tawasei keda mai na loloma i Karisito? Na ka rawa li, se na luma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvawale, se na dauveivakarerei, se na seleiwau? E segai. Ena ka kece ga oqori eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Niu sa kila vakaidina ni sa sega ni rawata na mate, na bula, se ko ira na agilosi, se ko ira e liu, se ko ira sa kaukauwa, se na veika sa yaco edaidai, se na veika ena yaco mai muri, se na ka e cecere, se na ka titobu, e dua tani na ka me tawasei keda mai na loloma ni Kalou sa tu vei Karisito Jisu na noda Turaga. Meda sa masu. Ni keimami sa tagicaka tiko na neimami itokani sa qai biuti keimami vakadua e vuravura oqo, mo ni vakayacora na Kalou me keimami vakasamataka tiko ga ni keimami sa dui muria ga na sala sa qai lako kina ko koya. Sa dredre sara me tarovi ni sa lesi me ra mate vakayadua ko ira na tamata ka me qai muri na veilewai. O koya gona me qai vakauqeti kina na yalo i keimami, me keimami vakarautaki keimami ki na gauna keimami sa dui mate kina. Sa macala tu vei keimami na kena sala. Me vaka sa kaya ko Jisu na luvemuni, o i au na sala kei na dina kei na bula. Sa sega na sala keimami lako kina e dua ki vei Tamaqu, ko i au duadua ga. Mo ni vukei keimami, me vukei kemuni na Kalou, ka me keimami sa vakarorogo vua ena siga edaidai, ka vakabauti koya, ka muri koya, ka dau veiqaravi kaya ena reki kei na yalogu, me yaco sara na gauna o ni sa kacivi keimami yadua kina, me keimami sa biuti vuravura ka laki tiko ena nomuni serau mai cake, ka veiqaravi tiko mai kea ena yalo vakacegu sega ni mudu. Emeni. Sub.